Благотворительный фонд «Инсан» в Шамильском районе. Добро есть. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматияб Шамиловсал жамагӀат, хӀурматиял бусурбаби, тӀоцебе дирго рахъалдасан, нахъа нижерго тӀолаго «Инсан» фондалъул коллективалъул рахъалдасан баркулеб буго нужеда гьаб хириялъун бугеб рузман къо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб рузман къо рузман къолъун гьабизе, гьаб буго къоязул хан, анлъабго къоялъ гьабураб кириги, рузман къоялъ гьабураб кириги цо бакӀалда хъвалеб буго, анлъабго къоялъ гьабураб мунагьги, рузман къоялъ гьабураб мунагьги цо бакӀалда хъвалеб буго. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, я архӀамар рахӀимин. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргалда абизе бокьаралъун бугеб жо буго, имамас абанаха, дун ккола МахӀачхъалаялда бугеб, цинги республиканский благотворительный фонд «Инсан» абун рагӀун батилаха нужеда, илъул генералияв директорасул заместитель ккола, дида цӀар буго Рамазан. Гьанже тӀасахъангоги бачӀун, муфтияталъ цинги вакиллъунги гьавун, цинги бакӀ-бакӀалда районазде унел руго «Инсан» фондалъ гьабулеб хӀалтӀул бицизе, хириял диналъул вацал, щибизе гурелъул кутакалда цинги, илъул цинги кӀваралъулги, илъул хӀажалъиялъулги кьочӀойги босун. Щуго-анлъгониги районалдеги ана, ара-ара районалъул гӀадамалги цӀакъ разиго рукӀулел руго, хириял диналъул вацал, жакъа щибха гьеб «Инсан» фонд, лъаларизе цо дагьаб бицила, халаги гьабиларо, иншааллагьу рахӀман. КӀудияс гӀуцӀараб, кӀудияс кьучӀ тӀамараб, цӀакъго хӀажатаб рахӀмудул фондалъе гьарула тӀегьай, такъва-ихласалъул къунгеги иццал, мискин-факъирасе кумек гьабизе, хириял диналъул вацал. Гьагъаб фондалъ гьабсагӀаталда жаниб цо дагьабго нужее баян кьезе бокьун буго, цохӀо гьаб лъагӀалида жаниб, гьаб 10-11 моцӀуда жаниб гьабураб хӀалтӀул, цинги гьагъаб фонд рагьаралдаса, 2011 абилеб соналдаса нахъе буго гьеб фонд хӀалтӀулеб, цинги гьениб буго 10-ниги 11-ниги, хириял диналъул вацал, гьарулеллъун хасаллъун ругел акцияби. ГӀаммаб къагӀидалъ, щибаб къоялъ, эб бакӀалде кумекалдеги, кумек хӀажатал чи энирги рачӀун, эзул къваригӀелги тӀубан кӀвараб къагӀидалъха, кӀвараб къагӀидалъ къваригӀелги тӀубан, цинги элдаго цадахъ руго гьадиналъун ругел акцияби. Закатилан букӀула, садакъайилан букӀула хасалъун бугеб акция, я опекун абун букӀула, хириял диналъул вацал, цинги малъ-къвакъвал, бесдал лъимал, цинги хасал, цинги иман бугел, рес бугел чагӀаз жодоцаго тӀаде росун, гъозие цинги моцӀрой, гъозие цинги бетӀербахъалъе жо кьолеб программа буго хасаб «Я опекун» абун. Гьединго буго медицинская программа «Будь здоров» абун. Гьединго буго «Продукты каждый дом» абун, кварталалда жаниб цо нухалда гьабула, хириял диналъул вацал, гьеб акция. Цинги гьеб акциялда жаниб 815, цинги хозяйствоялъе гьеб кумек гьабула. Гьединго гьеб медицинский кумекги гьабула, хириял диналъул вацал, дица тарихалде цолел руго гьаб ахирисеб 10 моцӀуда жаниб гьабураб. 754 чиясе гьабун буго медицинский кумек. Гьеб «Я опекун» абун цебехун рехсарагъо бесдалазе 361 семьяялъ гьабун кумек. Садакъаялъул 559 хъизаналъе. Закат кьун буго 2258 хъизаналъе. Гьелдаго тӀаде букӀула «Ветхое жильё» абун цо рукъ хӀекколеб, цинги шифер гьечӀеб, цо малъ къосараб, цо дагьаб цинги жагъалъараб рукъалъе цо дагьаб ремонт гьабизе кумек гьабула. Гьединго кумек гьабун буго 18 семьяялъе. Гьединго букӀула, хириял диналъул вацал, ретӀел хьит букӀула, цинги босизе рачӀула, хасго хасалил заман, цӀакъго малъ къосарал, цинги тӀад ретӀизе хинаб ретӀел гьечӀел чагӀи, эл рачӀулаха эб босизе, 2965 чиясе гьабун буго элъул кумек. Гьединго букӀула, хириял диналъул вацал, «Шатёр Рамаданил» абун, нужеда лъалаха, гъуба жума мечеталда цог-цоги бакӀалдаги рукӀула гъол, цинги 1200, 1500 чияс, хириял диналъул вацал, гьеб бакӀалда цо суткада, цо-цо къоялъха кӀал биххулаха. Гьединго букӀула «Собери сирот в школу» абураб хасалъун бугеб акция букӀула, хириял диналъул вацал, гьединго гъол бесдалал, цинги школалде ине заман щвараб мехалъ гъозие канцелярский товар букӀа, гъозие ретӀа-къаялъул жо букӀа, дагьаб ресалда рекъараб кумек гьединги гьабула. Гьединго букӀула, хириял диналъул вацал, Къурбан байрамалда хурхун «Мясо в каждый бедный дом» абураб акция, гьенибги цинги исана, цохӀо исана 13 тонна гьанал бикьана, хириял диналъул вацал, 726 хъизаналъе. Дица гьал жал щибизе рицунел руго, хириял диналъул вацал? ГьабсагӀаталда суал бачӀизе бегьула, дуца гьел жалги тарихалги рицана, цинги кисани халда букӀулеб гьеб абун. Гьаб сагӀаталда жаниб, хириял диналъул вацал, «Инсан» фондалъул хӀалтӀиги, рахӀму цӀобалъул цинги направлениеги бараб буго сунда, сахаватаб квералдалъеги иман бугеб ракӀалдаги, хириял диналъул вацал. Жакъа гъаб кинабниги жо буго, жакъа нижее ракӀчӀейги буго, бер щвейги буго, хириял диналъул вацал, сахаватаб нилъер бусурбабазул квералдасаги, иман бугеб ракӀалдасаги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хаду-хадусалаги цинги мискин-факъирасеги кумек гьабизе, цинги гьезда тӀад рахӀму цӀобги гьабизе, щибизе гурелъул, нужеда цебе-цебехун имамас бицун батила, элъул бугеб кириялъулги, элъул бугеб кӀваралъулги, хириял диналъул вацал, эб дица нужее бицизе ккеларо. Жакъа гьединго абизе бокьун буго, хириял диналъул вацал, гьел «Инсан» фондалъул филиалал 7400 хозяйство буго цохӀо МахӀачхъалаялда, проверкаги гьабун, регистрацияги гьабун, хал-шалги гьабун, лъикӀа квешалъул цинги анализги гьабун, цохӀо 7400 цинги чи гуроха семья. Семьядаги нужеда лъалаха бищун дагьаб цо лъабгониги гӀай чи вукӀулаха. Гьеб семья буго цохӀо МахӀачхъалаялда бугеб цинги гьеб фондалъул филиалалда отчеталдалъун. Гьединго рагьун руго киналниги районаздаги шагьараздаги, хириял диналъул вацал, филиалал. Цинги бакӀ бихьун, цинги бажари бихьун, энерги унел руго хӀалтӀаби, машааллагь, цӀакъ лъикӀалда. Гьелдаго гьоркьоб, хириял диналъул вацал, нилъер гьаб хӀурматияб Шамил районалдаги буго нилъер гьединаб «Инсан» фондалъул филиал. Элъулги управляющийги вуго, хириял диналъул вацал, нилъерго ГӀасаса Сайфулла къади, гьаб бакӀалдаги нилъер цадахъ вуго жакъаги. Цинги асиеги Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги абизе бугеб жо, ракӀалда бугеб жо батани, гъосги абила цӀакъан, цинги хала гьабиларо нижеца, иншааллагь рахӀман, къвел рихьул чи нужги гурелъулха, цӀакъ чӀаргӀун, цӀакъ гӀашикъ рукӀана нужеда цадахъ рукӀизе бокьун, элъ нужги рихьизе бокьун рачӀана жакъа анириги. Ахиралдаги щиб абизе бокьун буго? Ахиралдаги, хириял диналъул вацал, Ибрагьим, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасухъе вачӀун вуго цо къоялъ 200 мажусияв. Гьагъав 200 мажусияс, цинги Ибрагьим, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, гъозул цинги мурадалдаги рахъизарун вуго, гъозие гьоболлъиги гьабун буго, хӀажатабги цӀехун буго, хӀасилул калам, кинабниги лъугӀун къватӀире унелъул гъов 200 мажусиясул мушавара ккун буго, ав чияс нилъее бегьарабги гьабунин, ав чияс нилъ мурадалдаги рахъинарунин, ав чияс нилъее кӀвараб хӀурматги гьабунин, нилъедаса асие бугеб мурад бугищин, ав гьикъун лъикӀ гурищин нилъеца абун. Гьикъун буго аз. Абун буго цинги, нижеца гьабизе бегьулеб жо бугищил дуе абун. Гьебмехалъ Ибрагьим, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, хириял диналъул вацал, бегьулеб батанани цо нухалда халкъул гӀалам бижарав, бижанщинав хьихьулев БетӀергьанасе сужда гьабизе бегьиларищ нужеца? Цинги мушавара ккун буго азул жегиги, вала цо нухалда цинги Аллагьасе сужда гьабилин, нилъее хвезе жоги букӀинарин, гьабун лъикӀин сужда абун, гьабун буго аз цин 200 мажусияс Аллагьасе сужда. Гьаб бакӀалдаги гьарулеб буго Ибрагьим, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, нужеца кутакалда гӀинтӀаме гьаб хабаралъул, тӀоцебе гьаб гьабулеб вагӀза дийго буго. Цинги гьагъаб бакӀалда гьарулеб буго Ибрагьим, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, я Рабби БетӀергьанав Аллагь, гьаб бакӀалда гӀаги гьал чагӀазе иман кьейилан абун. Гьагъаб бакӀалдаса суждаялдаса руссиналде 200 мажусияс иман лъолеб буго, хириял диналъул вацал. Гьагъаб жо сундуе буцулеб буго, хириял дин, нилъее къваригӀун буго ихлас. Гьагъалда нахъ абулеб буго нилъер кӀудияс, ЧӀикӀаса кӀудияс, къуддиса сирругьу. Хал гьабе, бусурбаби, ихлас камиллъун хадуб, Халикъас дугӀаялъе жаваб кьолеб куцалъул. Жеги кӀудияб хӀикмат, 200 мажусияв Ибрагьимида аскӀов Аллагьас вачараб куц. Гьагъаб цинги садакъа-хайрат гьабизеги, цинги гӀамал-гӀибадат гьабизеги, Аллагь рехсезеги, лъикӀабщинаб гьабизеги, тӀоцебе диеги, нахъа нилъее киназегоги бацӀцӀадаб, цинги Аллагьги аварагги разияб, цинги ихлас кьеги нилъее, я архӀамар рахӀимин. Ахиралдаги абизе бокьун буго, росу буцӀцӀун хутӀаги, район буцӀцӀун хутӀаги, хабарал лъикӀал рагӀаги, гӀазарго баркала буго, хириял диналъул вацал, гӀинтӀамаралъухъги, кире анаги нужее нухги битӀаги, ахиралдаги абизе гъвабго фондалда цадахъ буги дугӀа гьабизе, кӀудияс кьучӀ тӀамараб, цӀакъго хӀажатаб, РахӀмудул фондалъе гьарула тӀегьай, такъва-ихласалъул къунгеги иццал, мискин-факъирасе кумек гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже Сайфулла къадисулги буго, Шамил районалда гьас гьабураб хӀалтӀул отчет буго гьаниб. Цинги нижедаги бихьана, нижги цӀакъ разиял руго, Аллагьас аза-азардиги бахъи, цо жо абизе кӀочана, нилъер муфти кӀудияс абула, щинаб бакӀалдайила хадаб. Бечедал чиясда рекъон, мискин чиясда рекъон кьун вугила хадаб бечедал чагӀаги. Гьаниж щалха кколел, Инсан фонд щиб кколел, гьагъал бечедаздаги, мискиназдаги гьоркьоб бугеб кьо ккола ниж. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги эб отчетги бухас нижехъа бачӀа. Салам. Аллагь разилъагиха, гьанже гьаб 17 соналъ жаниб Инсан фондалъул нилъер районалдаги бугелъул хӀалтӀулеб, гьелъул цо отчет-учетги гьабизе Сайфулла къадиясе рагӀи кьолеб буго. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматияб ХӀебдурусдал жамагӀат. Гьаб Инсан фонд нилъер районалда гӀуцӀана 16-абилеб соналъул байбихьуда. 16-абилеб соналъул байбихьаралдасан 17-абилеб сонги лъугӀана. Гьеб заманалда кӀудияб квер бакъана, кӀудияб кумек гьабуна нилъер ХӀебда росдал жамагӀаталъги, нилъер районалда ругел цоги-цогидал росабацаги. Гьелъул хӀасилалда нилъер фондалде бачӀана кинабниги 513 820 гъурущ гӀарац. КӀиго лъагӀалилда жаниб гьеб жо гӀадамаца мискинзабазе, ятимзабазе, цӀа ккаразе, къварилъи ккаразе, гьелда релълъараб ифтар нилъер гьаниб букӀана кӀалбиччаялде, гъолъие киналъего хвезабуна. Гьелда тӀасан хвезабуна 354 159 гъурущ. Киб хвезабура абунани, гьадин абила, гьориб цӀа ккараб бакӀалде Хасай-Батилан абулеб чӀужуялъе кьун букӀана 40 000 гъурущ тӀоцебе гъоб рагьараб мехалъ. Гьолокь Магомедова С. цӀар тӀубан хъванечӀоха, гьей гӀадамалъе операция гьабизе кьун букӀана 30 000 гъурущ. ГенуцӀуруб Алмасханил вас операция гьабизе кьун букӀана 25 000 гъурущ. Ифтар гьабизе букӀине кьун букӀана 21 000 гъурущ, гъолъие къваригӀараб жо босе букӀине. Мокъокъиб ретӀел хьит, бензин тӀуна, ретӀел хьит босун арав чиясе кьун букӀана Мокъокъи 6000 гъурущ. ЦӀунтӀа районалда Мокъокъи цӀа ккараб мехалъ, нилъер гьанисан ролъги, ханжуги, ретӀел хьитги босун добе газель битӀун букӀана хинаб ретӀелалъул. Гьединго эхебе бакӀарулеб бугила, гьебмехалъ лъазабиялда рекъон Инсан фондалъилан абунани эхебе битӀун букӀана 10 000 гъурущ. Сомода цӀа ккарав Гаджиев МухӀаммаде кьун букӀана 10 000 гъурущ. КъахӀиб Исламов МухӀаммад-ГӀарифе кьун букӀана 10 000 гъурущ. ТӀаса Колоб цӀа ккарав чиясе кьун букӀана 15 000 гъурущ. КъахӀиб Магомедова Хе кьун букӀана 15 000 гъурущ. ГӀуриб цӀа ккараб бакӀалда имамасухъе кьун букӀана 10 000 гъурущ. Исана ифтар нилъеца гьаниб рачӀарал гӀадамазе кӀалбиччазе щибаб къоялъ вукӀунев вукӀана, 65-ялдасан ункъоялда хадуялде бахараб къадар гӀадамазул кваналел чагӀиязе гьезие квен-тӀех босизе кьун букӀана 30 000 гъурущ ифтаралъе. Гьебмехалъ ФатагӀалил гьолокь дов АхӀмадилан абун лъалев гъов торо хӀалев вукӀарав, унтун вугев гъоси цо кумекалъе операция гьабизе ине кколев вугилан 23 000 хадув гъурущ кьун букӀана. Бузна бахъулеб нухалъе кьуна 76 400 гъурущ гӀарац. Гьединго доб Сириялде бакӀарулеб, диналъул вацал, дози кумекалъилан унеб мехалъ нилъеца бакӀарун букӀана 150 000 гъурущ гӀарац. Гьедин-гьединал цогин ретӀел хьиталъул цӀураб газель Кизляралда ругел, хъутабазда ругел мискинзабазеги битӀун букӀана нилъеца, нилъер гьаниб Шамил районалдасан. Гьедин-гьединал кумекал лъугьана, диналъул вацал, гьаб кӀиго лъагӀалилда жаниб нилъеца бакӀараб дагьа-макъаб жо гьечӀо, 513 820 гъурущ. Гьелда тӀасан 354 159 гъурущ хвезабуна, гьабсагӀат фондалда буго 159 661 гъурущ. Нужеда лъай, диналъул вацал, гьаб терминалалде нужеца рехараб, терминалалъги гӀезегӀан бачунеб буго. 70 000 гъурущ терминалалда буго нилъер. Гьаб номералда рекъон Инсан фондалда рехулеб гьаб терминалалде нужеца рехараб жоги гьаб фондалде бачӀуна. 70 000 гъурущ гьаб бакӀалде бачӀине кканани, гьаб нилъеца гӀарац рехулебщинахъе рехараб бачӀараб жо буго. Ов Рамазаница абухъин, дуниялалда тӀад тӀехьалда буго мискинчиги, цо щибаб бакӀалда мискинчиги бечедав чиги цо къадаралъ вижун вукӀунила. Гъов чи мискинго хутӀиялда бечедав чиясул гӀайиб буго, бечедав чияс, Аллагьас жиндие ризкъи кьурав чияс, шукруги реццги гьабун, закагӀатги садакъаги кьолеб бугунани, гъоб бакӀалда, гъов бугеб вилаяталда мискинчи хутӀиларилан абулеб буго, диналъул вацал. Нилъер районалда ругищ хӀажатал чагӀилан абунани, рачӀунел рихьулел ругелъулха нилъехъе. Бесдалго хутӀарал руго, рукъ бухӀарал руго, мина гьечӀел руго, ятимзаби руго, гӀемерав хӀажатав чи вуго, гьезие нужеца нилъ, диналъул вацал, нилъ кӀухӀаллъичӀого, ракӀалде щун, терминалалде рехулеб мехалъ, гьединго, гьебмехалъ гьадин гьагъав МухӀаммад вуго, нилъер тукада вугев, мадрасалъул тукада вугев ва мажгиталъул тукада вугев ва МухӀаммад вуго, Къелеса МухӀаммад, гьеб гӀарац босулев чи. Гьебмехалъ гьелъул бухгалтериялъул иш данде-гъанде рехун хӀалтӀи гьабулев чи пенсионный фондалда вугев Михталов МухӀаммад вуго. ЦохӀо дица гъос бакӀарун дица кьун букӀунаро, отчетги букӀуна, учетги букӀуна, бокьун буго гьаб жо цолъи газеталда бахъизе, гӀадамаздаги лъазе, гьалъие квербакъи гьабизеги. ХӀажатал чагӀи гӀемерал руго, диналъул вацал, кӀварас кӀвараб гьабе, Аллагьас нужер боцӀиялда, ризкъиялда баракат лъеги, балагь-къварилъиялдаса нилъги цӀунаги, гьалъие квербакъизе, мискин чагӀазе квербакъизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.